Pernahkah Anda minum air putih kemasan botol plastik? Tentu saja pernah. Biasanya pada kemasan plastik air tersebut tertulis air mineral, air bening yang mengandung bahan mineral alami. Iya, kebanyakan produsen air mineral kemasan tersebut akan menulis kemasannya berdasarkan kandungan dan sumber air mineral dari mana asal air putih tersebut diperoleh. Air mineral biasanya diperoleh dari sumber air alami atau spring. Air tersebut dikatakan baik jika kandungan mineralnya seperti halnya air mineral alami yang dibutuhkan untuk kesehatan tubuh manusia, sehingga produsen air mineral akan menulisnya pada kemasan produk yang mereka jual sebagai bagian dari promosi. Pada video ini kita akan melihat dan menjelaskan apa, di mana, dan bagaimana sumber mata air atau spring yang dikenal sebagai sumber air bersih bagi kesehatan manusia dan disebut sebagai air alami paling bersih. Spring atau mata air adalah air yang keluar dari dalam tanah dan batuan bumi sehingga mengalir di permukaan tanah terus-menerus. Sedangkan jumlah volume air yang keluar tadi mulai dari 1 tetes, 1 liter per detik hingga mencapai puluhan ribu liter per detik. Sumber air alami ini dapat ditemukan di lahan perkebunan, di lahan hutan, dan pegunungan, dan sebagainya. Namun hanya sedikit sekali spring yang mengeluarkan air dalam jumlah besar hingga ribuan liter per detik. Di bumi ini ada beberapa spring yang diketahui dengan jumlah volume air besar, yaitu yang berada di Missouri, Amerika Serikat. Spring di Missouri yang paling besar mengeluarkan air mineral rata-rata 13 meter kubik per detik. Bisa Anda bayangkan air mineral bersih mengalir dari dalam tanah terus-menerus di permukaan seperti halnya aliran sungai. Salah satu ciri-ciri air bersih bermineral alami bisa Anda perhatikan biasanya tanpa buang kebiruan ataupun airnya mengalir deras. Salah satu spring raksasa yang dapat Anda temukan ada di wilayah Indonesia, tepatnya di Provinsi Papua. Penghuni setempat menyebutnya Kali Biru. Pesona alami mata air Kali Biru ini sangat menarik untuk tujuan wisata alam. Apakah Anda berencana berkunjung ke lokasi Kali Biru Papua? Silakan saja. Lokasinya berada di Kepulauan Waigeo, Raja Ampat, Papua.